Unalo Mthizana ngomnye wabantu abasindayo ngesasehlo saseNyobeni. Le ntwazana ineminyaka engama-24 ixelele inkundla ukuba umnini wethaveni usiyakhangela ndevu wayekhona ngalamhla wesehlo kodwa babengamazi ukuba nguye ophethe kula ndawo. Umthizana ukwaxelele inkundla ukuba uNdevu wabonakalisa isincwaso ngakuye wade wafuna nokumthengela utywala yena kunye nabahlobo bakhe. Uthi wayekufuna ntombi? Wayengifuna. Yes. He wanted me to be his girlfriend. Okay. So he was proposing love. Wacela uthando kuwe? Wacela. That's correct. Okay. And what did you say? Waphinda wathini ke? Lapho ngixelela lokuba nimethe nabantu abadala wake nake niphusile. Umthizana ukwathe le tavern yayigcwele iphuphuma ngalamhla. Uthi kwaye kwawa abantu emveni kokuba umuntu othile echize ngento ekhangeleka engathi yi-pepper spray. Umsebenzi webhodi ejongene nokuthengiswa kotywala eMpuma Koloni, i-Eastern Cape Liquor Board, uchazele inkundla ukuba imithetho kunye nemiqathango yokuthengiswa kotywala yayicacisiwe kumnini wendawo yentselo yaseNyobeni ngethuba ehlaziya isigunyazisi sokushishina ngotywala. Ityala liza kuqhuba kwakhona nge-19 kaJulayi. Ndingulubabalo Tata, kwiindaba ze-SABC eMonti.